Ӕз актрисӕ искуы ууыл хъуыды дӕр никуы кодтон. Дӕ куыстмӕ нӕзивӕгӕй куы ссӕуай, уӕд уый амондджын адӕймаг журӕг у. Мӕ мӕ бӕллиц сӕххӕст и, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Алы спектакльмӕ ӕндӕр эмоцитӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Иугӕр мыл режиссер ӕууӕнды, мӕ мын радта уыцы роль, уӕд ыл ӕз цӕмӕн нӕ хъуамӕ баууӕндон? Сабыр Ирыстоныл сӕрынӕй сбафсӕдӕм. Мӕ бон нӕ Ирыстонӕй сӕрын ницы уайд. Росӕгъгӕ, ӕз актрисӕ искуы хъуыды дӕр никуы кодтон. Гыццыл кодтан, уӕд уарзтон тынг зарын. Кӕсӕнуат-иу слӕудтӕн, исты-иу систон мӕ къухмӕ, мӕ-иу микрофон сорстон, ме хсӕв зарджытӕ кодтон. Кӕнӕ-иу трилӕжы раз чиныг ӕрвӕрдтон, сфӕнды чиныг дӕр, мӕ-иу сӕгъдын райдыдтон, ӕмӕ мын пианино уый тыххӕй мӕ садик ахӕм стартӕвдтон ахуыргӕнӕгӕй мӕ фӕлхатт кодтон, фӕзмыдтон ӕй. Мӕнӕ скъола каст куы фӕдӕн, уӕд уӕд актерский бакодтой музыкалон училищемӕ, мӕ мад афтӕ бафӕлвар мӕ чыздӕхи бос уӕд тос нӕ вӕййы. Босыдтӕн, мӕ мадмӕ байхъуыстон ӕмӕ бахаудтӕн. Бахаудтӕн. Мӕ иу нахуыр тынг зын у. Куыд ахуыр, кусын дӕр зын у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ ахуыры рӕстӕджы дӕр тынг зын. Райсомӕй изӕрмӕ уыдыстӕм. Мӕ профессимӕ йӕ фыццаг ӕхсӕв та къласӕй райдыдтам. Уый тыххӕй мӕ фӕлварӕнтӕ куы дӕттам, уӕд нын цыдысты ашы къласы тынгӕй хъуыды кӕнын. Мӕнӕ къамис бадтис ашырдыгӕй, мӕ мах та цыдыстӕм дуарӕй мӕ мӕ ном ӕвдыстам. Астӕуӕй нӕ домдтой уыдон ӕмдзӕвгӕтӕ кастыстӕм, баснитӕ. Афтӕмӕй нын кӕд исты загътой, уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый дӕр-иу равдыстам. Ӕфсӕрмытӕгӕнгӕ куыддӕртӕ, фӕлӕ уӕддӕр гӕнӕн уӕвгӕ нӕ бон куыд уыдис, афтӕ равдыстам. Ахуырджы кодтон ӕрма вокалон хайады, стӕй уый фӕстӕ хора дирижерон хайады ӕмӕ уый фӕстӕ та хореографион хайады. Мӕджы ныр та хор ис училищейы мидӕг ӕмӕ уым дзурын. Ахуыр куы фӕдӕн, уый фӕстӕ та ӕрбацыдтӕн кусынмӕ, ӕмӕ афтӕ баззадтӕн Асыран. Мӕ хыл кӕнын райдыдта. Мӕ сынӕмӕ уагъта, кӕдӕмдӕр выстон, мӕхи аххос уыди. Мӕ-иу йӕхи фӕсонӕй хордта чыбырзырдӕй. Уый хыгъд мӕхи рынтау тынг сӕрыстыр. Актер ӕппынӕдзух хъуамӕ куса йӕхиуыл, ӕппынӕдзух хъуамӕ куса йӕ ролыл. Уый нӕ нысан кӕны, мӕ мӕнӕ спектакль рацыдис, ӕмӕ хӕуыл фӕсидӕ куыст, нӕ, мӕнӕн афтӕ нӕу. Абон дӕр ыл хъуыды кӕнджын, кӕд нинӕ бунат дӕр ыл хъуыды кӕнджын, мӕнӕ сыгӕнӕн исон фӕивын, хомын дӕр хуызон зӕгъын. Зӕгъӕм дын сом и спектакль. Уӕдӕм абон сӕттӕ кӕнын, ӕз афтӕ дӕн, уӕдӕм райдам сӕттӕ кӕнын. Мӕхинымӕр текстыл хъӕрӕй дӕр ӕй фӕзурын, кӕд хӕзорон. Иуӕй ходвӕй мӕ фӕндагыл фӕсӕн. Ма мӕхинымӕр текст журын. Куыд сы, фӕлӕ мын иуӕй ход хъӕрӕй дӕр рой. Афтӕ нӕй мӕ ныхъхъӕр кӕнын, фӕлӕ хъӕрӕй журын байдам, мӕ молворсо кӕсын, Нусмӕ мӕ ничи фехъуыста. Вӕй афтӕ дӕр. Вӕйын байдау ма уый фылдӕр ног рультыл куы кусӕм, ӕд вӕйын байдау. Ӕз хуыссыдтӕ изӕр фынӕй кӕнынмӕ. Фӕлӕ дӕ хъуыдытӕ сты дӕ ролимӕ. Мӕ дӕр фӕхъуыды кодтой. Мӕ дӕ форсмӕ рухсы ссыгътай виппайд, лӕгъзӕй дӕ тетрад систай. Ме офыстай, сай дӕ цума ма ферхуйт, хемӕ дӕ нӕмӕнгӕй ферхуджин, зонӕй мӕм ферхуджин, охгӕдтай сывӕрд дарддӕр. Афтӕ тынг арӕх мын вӕййын байда, афтӕ у актеры куыст, ӕппынӕдзух хъуамӕ кӕнай кусгӕ. Дӕ куыстмӕ нӕзивӕгӕй куы ссӕуай, уӕд уый амондджын адӕймаг журӕг у. Мӕм ӕвӕццӕгӕн асы хох дӕр куыд фӕзӕгъын байдайынц туджы исут хемӕ. Мӕ фыд сӕрд-сӕрӕнбонты фӕкафыди симды ӕмӕ ӕмӕ уый дӕр тынг сӕрыстыр мӕ уыдис, хъыгагӕн Иры не хсӕн нал ис 21 азы. Фӕлӕ имӕ тынг бус уыди, тынг. Фарастӕм азы мӕ фыд фӕзиан ис. Мӕ мын уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр трагеди уыдис. Ссӕдз фӕзиан усы дыккаг аз дӕсӕм азы тавӕрдтам. Спектакль фалейӕ нӕм ӕрцыдис Бекъойты Роза. Ӕмӕ спектакль сӕвӕрдтам. Ӕмӕ премьерӕ куы уыдис, уӕд мӕ афтӕ тынг фӕндидзӕн искуы мӕм ин куы рбакӕсид. Бирӕ ахуыргӕнджытӕ нын уыдис. Ӕрмӕст актерон дӕсныйадӕй нын уыдысты цыппар ахуыргӕнӕджы ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Джинамӕ хуыздӕр уыдис. Фӕлӕ фыццаг ӕхсӕвтӕ куы райдыдтам, уый виппайд спектакльтӕ ӕвӕрын нӕ райдыдтам, афтӕ нӕ уыд, цъусгай-цъусгай райдайӕм кусын, уым тренингтӕ, уым этюдтӕ, уым алыхуызон фӕлтӕрӕнтӕ. Фӕлӕ куы райдыдтам, уӕд нын уыди Тамерлан Ефимович Дзуццаты мастерствойы дӕсныйад нын уый лӕвӕрдта ӕмӕ ма Чилӕхсаты Эдуард, уый молодой актер уыд иу рӕстӕджы иу цалдӕр азы размӕ нӕм ӕрцыдысты ахуырӕй Мӕскуыйӕ, уӕд ма нын Эдуард дӕтта уӕд актеры дӕсныйад. Ӕмӕ мӕ нын бирӕ радта росзӕгъгӕ. Мӕ фыццаг роль уыдис дыккӕгӕм курсы ахуыр кодтам ӕмӕ уыдис авджын сырддон Теннесси Уильямсы пьесӕ. Ӕмӕ ӕрмӕст мӕ фыццаг роль нӕ, фӕлӕ мӕ иуыл уарзондӕр рольтӕй у сӕ иу абоны онг дӕр. Кӕй хъазыдтӕн, Лаура хуындис. Уый тынг куыддӕр мын уды хъӕдӕй ӕввахс уыдис. Мӕ характермӕ тынг ӕввахс уыди, мӕ ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй не зонын. Мӕхицӕн мӕ характер у ӕвзӕр, хорз, мӕхимӕ гӕсгӕ, мӕхи ӕз мӕхи куыд уынын, фарсӕй бакӕсгӕ, афтӕ уымӕ гӕсгӕ. Ӕгӕр эмоционалон дӕн. Мӕ зӕрдӕ тынг хъыгдары уый. Ихот ма мын иу актрисӕ уый дӕр уый мын афтӕ кӕнӕ донвӕз тынг дзӕбӕх, кӕнӕ донвӕз тынг ӕвзӕр. Саразон афтӕ дӕр. Оставай дом дын, никуыд дом дын нӕ уай, кӕнӕ афтӕ, кӕнӕ афтӕ. Куы ахуыр кодтон, нырма куы ахуыр кодтам, уӕд мын уыдис стыр бӕллиц, цӕмӕй ахъазыдаин Фатимӕйы, Къостайы. Иу хатт Мӕскуыйы уыдыстӕм, уӕд ма студенттӕ уыдыстӕм, Тамерлан Ефимович нӕ кодта Мӕскуымӕ фестиваль уыдис «Подиум 2001» афтӕ хуындис. Ӕмӕ аластам уырдӕм спектакль «Авджын сырддон». Тынг ӕнтыстытӕ нын уыди уыцы спектаклимӕ, тынг сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, тынг. Ӕмӕ цы гостиницӕйы уыдыстӕм, уазӕгдоны, уырдӕм Тъамемӕ ӕрбацыдис, Тамерлан Ефимовичмӕ ӕрбацыдис, йӕ ахуыргӕнӕг чи уыдис, уый Азаревич. Мӕ Тамерлан бакодта уымӕ. Мӕ мын афтӕ, мӕ афтӕ, афтӕ, дам, дзырдтой, зӕгъгӕ, нӕ театры Фатимӕ нӕй. Мӕнӕ ды Фатимӕ. Стӕй мӕнӕ фарон мӕ росзӕгъгӕ, стӕсӕн чудӕсинӕй сымбӕхсӕм. Фатима хсайоскӕлша йӕ куы кӕсӕй хъосдженис. Ӕз тӕсӕнч мӕ росзӕгъгӕ урдгӕ дӕр нал кодтозӕн бӕллицӕй мын баззайдженис вӕччӕгӕн ӕдӕ. Фарунӕй райдыдта вӕрын мӕ мӕ бӕллиц сыххӕсти, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Тынг сты, тынг ӕмбӕллыдтӕн. Мӕнӕн сыххӕст ис мӕ уый тыххӕй стыр бузныг Тамерлан Ефимовичӕн. Росӕгйӕ райдианы куы райдыдтон кусын ахуыры фӕстӕ, уӕд уӕд-иу уыдис адӕймагмӕ ахӕм хъуыдытӕ, сӕмӕ мӕ хъӕуы сыдӕр, сыдӕр дын зӕгъӕм нӕ уайы дӕ рулы. Нервтӕ халыс, куыддӕр дын нӕ уайы къумийӕ саразай, мӕн афтӕ фӕлварыс, уфтӕ иннӕрдӕм, мӕ нӕ уайы, нӕ уайы. Мӕ дежуры нӕма уозы Уӕлдӕхӕсарспод бахулӕ. Уыдис иу райдиан афтӕтӕ. Иры мын табухсан ахӕм хъуыдытӕ мӕм никуы Зӕгъӕм, стыр спектакль ссӕуы ӕмӕ рохыстӕ, ну, фыццаг рохыстӕн ис, фӕсидӕ сценӕ ахъазыдта ӕмӕ асыдта кулисӕтӕ ӕмӕ хуызтӕ кӕнӕ дӕ зонгӕтӕ ивыс, кӕнӕ цыдӕр. Кӕй хъуыдыйыл кӕныс, ссыгъди дӕ сценӕмӕ. Мӕ мын бирӕ хатт нӕй, нӕ арӕх мын вӕй, мӕ мӕ зын мын вӕййы хемӕ, мӕ куыд фӕндыди, афтӕ мын нӕ рауди. Алы спектакльмӕ ӕндӕр эмоцитӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, удгасодӕм стӕм, уӕдӕ сӕм. Куы райдыдтам кусын театры, уӕд афтӕ уыдис мӕ мын нӕ уыдис афтӕ мӕ мӕнӕ цыдӕр роль былысчъилыл кодтон кӕнӕ цыдӕр, иууылдӕр уыдысты тынг адджын, тынг адджын. Иугӕр мыл режиссер ӕууӕнды мӕ мын радта уыцы роль, уӕд ыл цӕмӕннӕ хъуамӕ баууӕндон, цыдӕр хъуамӕ баууӕндон. Цы-фӕнды роль уа, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, характеры рольтӕ мын ӕввахсдӕр сты. Мӕ рольтӕй тынг уарзын, иуылдӕр сӕ уарзын, фӕлӕ уӕлдай тынгдӕр, ӕвӕццӕгӕн, тугӕйзаг чындзӕхсӕв. Гаглойты Володяйы фыст пьесӕ Кӕлимӕты роль. Зӕджыхъӕуы уыдыстӕм фестивалы сцена без границ, зӕгъгӕ, ӕмӕ уым райстон хуыздӕр сылгоймаджы ролы тыххӕй диплом мын радтой. Мӕ мын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый фӕстӕ ноджы адджындӕр ссис. Ноджы ма тынг Ирон репертуары ис Дыма Корзой. Хъӕцмӕзты Фатимӕйы ӕвӕрд спектакль. Тынг ӕй уарзын уый дӕр, уый бынтон ахӕм, ахӕм кары, ахӕм роль ахъазын, уый мӕнмӕ гӕсгӕ мӕхицӕн у стыр, стыр къахсӕф ӕвӕццӕгӕн. Уый тыххӕй ӕмӕ гыццыл чызггонд у мӕ афтӕ, ну йӕ характермӕ гӕсгӕ афтӕ цӕлхӕргонд, дылыгонд мӕ. Мӕ мын тынг ӕхсызгон вӕййы байдагъ спектакль мын куы фӕиндӕрӕн фенхъӕлмӕ кӕсдзӕнис, куы ма куы райдаиккам кусынмӕ, тӕхудын сыпъисӕ куы ахъазиккам. Фыццӕгӕм скъолайы куыстон, драмкружоктӕ дӕттон усран ӕмӕ махуыргӕнинӕгты фӕхуыдтон спектакльмӕ. Ӕрмӕст фӕхуыдтон Азаумӕ Таймуразмӕ. Стӕй та сӕ уый фӕстӕ, раст иу цалдӕр мӕйы фӕстӕ та раст тугӕйзаг чындзӕхсӕв ӕмӕ сӕ уырдӕм дӕр фӕхуыдтон. Мӕ уӕд совпрофы уыдыстӕм, уым куыстам. Ӕмӕ мӕм слыгъдысты, гримеркӕмӕ мӕм ӕрбалыгъдысты, мӕ мӕм дуары бахостой, иумӕджыны тыхстимӕ афтӕ, Альбина Хаджумаровна, хомӕ иуыл маргӕ сӕ мӕ кӕнынч, маргӕ мӕ куы ныккӕ, мӕнӕ ёсрӕсыгътӕй. Актерӕн ӕхсызгондӕр цы хъуамӕ сывӕллон уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕсӕм къласы ахуыргӕнинаг, фӕлӕ уӕддӕр бахъардта йӕ. Спектаклы рӕстӕджы йӕ диссӕгтӕ сӕмбӕлд. Иу хатт уӕд совпрофы уыдыстӕм ӕрма, ӕмӕ нын уыдис аргъау фӕныкгуыз хъазыдыстӕм. Ма музыканын чи уарзы, уый гъеуӕд ам нӕ уыдис. Ме ӕмбӕстӕн дӕр кӕйдӕр сбадын кодтам. Ин уый тыххӕй спектакль сисын сывӕллӕттӕ ӕрбастысты. Спектакль райдыдта ссӕуы. Ин иу ахӕм момент ис. Фӕныкгуыз паддзахмӕ ӕрбастис, мӕ паддзахӕн хъаст кӕны, рынчын дӕн, мӕ афтӕ кӕнын, мӕ мӕ уым риссы, мӕ уфтӕ дӕн, мӕ уфтӕ дӕн, мӕ фӕныкгуыз тауди, фӕлитой, сайдта дӕм, мӕ йын афтӕ кафтам дын баххуыс кӕнджинис. Мӕ мохыртӕ чызгӕй уыдыстӕм йӕ фӕсдзӕуинтӕ. Мӕ мӕ почохтровтау бо уӕдӕдом кофгӕ, кофгӕ. И нырсӕддӕстӕм кофынмӕ. Восточный кофт нын уыди. Визир хъӕр кӕны, музыка чи дӕтты, уымӕ. Музыка мӕ нын загъд кодта. Мӕ сдӕр ӕндӕр музыка радта. Én мохсӕддӕстӕм кофынмӕ, мӕн афтӕ кофти райдыдта, мӕн афтӕ нӕ зоныгуылтыл стӕм, мӕ афтӕ бадӕм. Мӕн дӕр музыка радта. Нӕ зоны спектакль, уый ахуыстар кӕсай у. Мӕ мох нӕ худын тыххӕй уромӕм. Мӕ та визир хъӕр кӕны, уый нӕйы, музыка! Мӕ тон дӕр сыдӕр радта, афтӕ иу фондз хатты, мӕн дӕр мӕ иу хатт дӕр ус музыка нӕ баиу кодта. Афтӕ зӕххыл схуыссыдыстӕм, худӕм, спектаклы рӕстӕджы уым дӕр гӕнӕн нӕхи нал урӕдтам. Театры кусӕм мӕ сӕрдӕмбалимӕ иумӕ. Ӕмӕ ахуыримӕ кодтам, уым базонгӕ стӕм. Фыццагӕй бакодтой музыкалон училище актеры дӕсныйад, стӕй йӕ рахастой ардӕм зӕронд театры дисвӕд, ам ахуыр кодтам иу азы бӕрц. Иу аз музыкалон училище, иу аз ам театры ӕмӕ стӕй кӕдӕй-уӕдмӕ университетмӕ схӕццӕ стӕм. Уый мӕ фӕстӕ, бирӕ фӕстӕдӕр ӕрбастис кусынмӕ ардӕм. Иу дӕсазджы кусы уиры. Мӕ бирӕ хатт мӕ фӕфӕрсын байдам, зӕгъгӕ, нисы иттӕн вӕййы, иумӕ кӕй кусут, уый хӕзар иумӕ, куысты иумӕ, уанчунӕ уымӕ. Нӕ, никуы нын вӕййы. Вӕййын байдовтӕ, зӕгъӕм, кӕсынӕм мӕ сцена нӕ, фӕлӕ йӕ сцена сӕумӕ йӕм кӕсын, мӕ стӕр фиппоинӕгтӕ зӕгъон, ахӕм стӕр. Мӕм кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стӕртӕ йӕм чи хъыг фӕкӕсы, фӕлӕ уӕддӕр кӕд мыл не ууӕндыс, уӕд ӕй ма сорос, кӕд мыл ууӕндыс, уӕд ӕй афтӕ бафӕлвар, ме афтӕ сорос. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый дӕр мын зӕгъын байдайы фиппаинӕгтӕ. Мамӕ дӕр кӕмдӕр растзӕгъгӕ ин ис ӕмбӕхсын, хъыгмӕ фӕкӕсын байдайы. Куыд фӕзӕгъынц, фӕрсырдыги хуыздӕр зыны, ин чи зоны, мӕхимӕ диссаджы цыдӕр фӕкӕсы, уымӕ мӕнӕ усӕй тынгӕй сарӕзтон, фӕлӕ фӕрсырдыги одимӕ зӕгъы, мӕнӕ бынтондӕр дын раст нӕу кӕнӕ цыдӕр мӕ ила хъуыды кӕнун мӕ сагӕй дӕр. Мӕ уой вӕйын бойдо, мӕ зӕгъын бойдо, ме ӕмбой хъусын бойдо. Ирын мах театры иуылдӕр тынг эмоционалон стӕм, тынг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, вӕйнӕм, фӕхъӕлӕба вӕййӕм, афтӕ хъӕрӕй дзурын байдам кӕрӕдзимӕ, стӕй хатыр ракур исӕй адӕм стӕм, уӕдӕ куыд удгас адӕм. Ин мӕнӕ хайразмӕ нӕм октябры мӕйы Мӕскуыйӕ режиссертӕ рцыдис. Искуы нӕм куы рсӕуӕд, уӕд нӕм тынг афтӕ кӕсын байдом, сӕхи куыд дорджыстуӕттӕ фыццаг хатт ирӕтты хсӕн сӕхи афтӕ. Куы сподынчмӕ кӕсынч, куыд сӕхи куыд дарынч, куыд журынч кӕрӕдзимӕ. Мӕ куы зыдтон, уӕд афтӕ, махыл кӕнут, махыл кӕнут. Мах афтӕ хыл нӕ кӕнӕм, афтӕ журӕм, мах, мӕ махӕм диссаг фӕкасти. Ирӕттӕ афтӕ стӕм, афтӕ журӕм, дам, мах кӕрӕдзи дам хыл нӕ кӕнӕм. Мӕ иу стыхсти. Мӕ нын асы пьесӕ нын куы вӕрдта, Самоубийца хуындис. Уӕд уым дӕр Андреимӕ лӕгмӕ усхъозыдыстӕм. Ӕмӕ джохӕм уыдис, момент уыдис, ӕмӕ мӕ роппӕрста. Ну стъолыл ӕрыстон, мӕ нӕм нӕ уыди, фӕлӕ стъолыл ӕрыстон, ӕмӕ стъолыл роппӕрстон, мӕ рохаудтӕн, мӕ мӕ къух ныццавтон. Андрей фӕ кодтай, стӕртӕй той зӕгъын, дарддӕр хъоздзӕн сӕмӕлӕн кодта мӕ фӕлӕ хо мӕ уӕдӕ тамал дӕхи ныццавтай, хъӕр кӕнын райдыдта мӕ режиссер стыхстис мӕ Сӕн все дарддӕр зӕгъын, мӕ дарддӕр хъуызӕн мӕ мой кӕсыс. Сыдомыдис. Том шохузен фӕхылыстут мӕ. Тон ыз просто зӕххыл дӕр мем офтӕ кӕс. Мой жура, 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 жура мем ыз просто кӕс. Хылдом нӕ кодтон просто ито ироном нӕ зыдтон мӕ ӕмбӕрстон нӕ ӕмбарын дом, нӕ ныхӕстӕ дом, нӕ ӕмбарын дом, ирон фыццаг хатт хъусын, фӕлӕ дом ӕмбарын сдом жур. Уымӕ дом дӕ фӕрсын, дӕхи дом ныццавтай мӕ дом, итом сбустӕ кодтон, мӕ дом ӕй итом хылдом нӕ кӕнӕм. Вӕййы куысты мидӕг дӕр, куыннӕ вӕййы сценӕйыл дӕр. Абоны бон нӕ университеты цы фӕлтӕр ахуыр кӕны актеры дӕсныйадыл, уыдонӕн мӕ фӕнды зӕгъын ӕнтыстдзинад. Уыцы сывӕллӕттӕ ацы фӕндаг кӕй равзӕрстой, уый тынг хорз у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ, фӕлӕ у зын фӕндаг. Ӕмӕ фидар куыннӕ фӕлӕууй, уӕд чи кӕронмӕ насӕвджысты. Мӕ сӕ уый тыххӕй та хъӕуы, цӕмӕй сӕ куыст уарзой, ма кусой ӕмӕ кусой бирӕ. Ӕвӕццӕгӕн, адӕймагӕн йӕ сӕрды нысаниуӕг уый мидӕг и, цыма хорздзинад араза. Мӕм афтӕ кӕсы, адӕймаг гуыргӕ дӕр уымӕн ракӕны. Иунӕг дунескӕнӕг дӕ уымӕн радта. Нӕ зрителӕн та мӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй уой амондджын. Уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дзӕвдырмӕ дӕр сӕвджысты стыр райгондӕй. Не зонын, мӕнӕн мӕ бон нӕ Ирыстонӕй сӕрын ницы уаид.